Николаи Шенкао диит ақалақь Тҟәарчал 1933 шықәса рзы. Уи дшыхәыҷыз аахыс аҵара зҽазызкыз уаҩын. Абжьаратәи ашкол ибзиаӡаны даналга анаҩс, дҭалоит Аҟәатәи апедагогикатә институт аҭоурыхтә факультет. Николаи Шенкао иԥсҭазаара зегьы аҵарадырреи аҭҵаарадырреи ирзикит. Акыр шықәса аус иухьан рҵаҩыс, иара убас Тҟәарчалтәи абжьаратә школ адиректор ихаҭыԥуаҩыс. 25 шықәса инареиҳаны аус иуит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аҟны, амузеи археологиатә ҟәша аиҳабыс. Иахьа иԥсы ҭазҭгьы Николаи Шенкао ихыҵуан 80 шықәса. Иахьа ҳаззеизаз ҳҩыза гәакьа, 10 шықәсала зыҷкәынра аамҭа дуӡӡа, зыхшыҩи, зеиҿкааратә уси, зуаҩра бзиеи зегьы неимаданы, абас еиԥш амузеи аҿы аџьабаа дуӡӡа збахьаз, зыхьӡ нҭыҵны игахьаз, згәыхәтәы иахьымӡаз, ҳҩыза гәакьа Николаи Константин-иԥа Шенкао иахьа 80 шықәса ихыҵуазаауан. Николаи Константин-иԥа изыҳәан убыс ихааны ицәажәоит, мышкызны убыс исыхцәажәо аӡәы дансоу, са сзыҳәан насыԥхон, аиаша шәасҳәоит. Николаи Шенкао ииубилеи азгәаҭаразы аҳәынҭқарратә музеи ахь имҩахыҵит аҵарауаҩ аус ицызуаз, ибзиан дыздыруаз, иҵаҩцәа, иуацәа. Урҭ зегь Николаи Константин-иԥа ихцәажәон ҵарауаҩ дук иаҳасабала мацара акәымкәа, даара алаф бзиа избоз, иарбан ҭагылазаашьазаалак узықәгәыӷша, зыгәра уго уаҩны. Зегь раԥхьаӡа иазгәасҭар исҭаху убриоуп, Колиа убриаҟара дыцқьан, хәымгара зламз, амц зымҳәоз, дҩыза бзиаӡаны убас дыҟан. Хаан амц ҳәашьа издырӡомызт, убас дыҟан иара. Нас аусураҿы даашьаӡомызт. Инапы ианыз аус изакәызаалакгьы дацәымаашьаӡакәа, ихәҭоу ихәҭаму ҳәа акәымкәа, илшоз ала, абра ҽнак зны сааит, ашора бааԥс ыҟоуп. Аекспозициа, аԥхӡы ҿашы аекспозициа аҟаҵара даҿуп, амолотокқәа, адыррақәа, арыдқәа кны. Уи иара иус алаӡамызт, уи аусҭацәа роуп иҟазҵашаз, аха еиҵахошәа аниба, убригьы далагеит, убригьы ҟаиҵон. Николаи Шенкао изныкымкәа дрылахәын Ҵабал, Ешера, Гәымсҭа имҩаԥысуаз археологиатә експедициақәа, иҭижьхьан иакымкәа иҩбамкәа наукатә усумҭақәа. Убас Иури Вороновгьы иаргьы еицаԥырҵыз аусумҭақәа рнылеит асоветтә кьыԥхь. Николаи Шенкао иџьабаа рацәоуп абаза жәлари реидкылара аус аҿы. Иара иоуп раԥхьаӡа акәны аҳәынҭқарратә музеи аусзуҩцәа абазатәи аулқәа рахь рекспедициа аԥшьазгаз. Аиԥылараҿы еизаз идырбан Шенкао иинтервиу ацыԥҵәаха. Имаҷым аҵарауаҩ ихигаз Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраангьы. Усҟантәи аамҭазы аҵарауаҩ инапы иҵыҵит Аԥсны жәлар рзы хра злаз адокументқәа жәпакы. Ақырҭцәа Николаи Константин-иԥа ишиқәымчуазгьы, аҵарауаҩ ипозициа дацәхьамҵит. Николаи Шенкао дыздыруаз зегьы ргәаларшәараҿы даанхоит згәы разыз, иҟәыӷаз, ибзиаӡаны зус здыруаз уаҩны. Наала Қаҩԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.